50-20 принимаю нули. Принял, есть контроль. 35-я, 20-я, пуск нормальный, расход 6.